Kui küsid, siis ei näri nätsu. Mul on nätsu ainuke, mis mind on lohutab. Mõtli aeglane tõsta. Jah. Päris kadunud ka ei saa. Ei ole, teine lahk läks nii peal. Oli jälle. Kõik hästi. Jah. Aeg lõndust. Nüüd sa rapasid natukene õli. Nüüd seal oli see siin. Nüüd see oli vasakule jooks on hea. Mõistusseeria esimene laskuri utse peale ülejäänud valmis olev asendis. Rada valmis. Aeglane tõsta. Jah. Ja rullu. See on laskuri asendis. All. Kõik see, et proovis ära vastu teine kord? Näe, see tõlas lahti mul midagi. Ei, paast oli lahti ka terve. Nüüd enne seda lasku keera seda varvast siia poole. Seda? Jah, enne seda lasku praegu. Väga hea. Aeglane tõsta. Lasu hirm. Lasu hirm oli. Ei ole väga super. Kõik on hästi. Pane jalg tagasi. Ma ei tea, kuidas see oli nii. Umbes niimoodi. Võid isegi rohkem keerata. Kõik hästi. Tõsta.